continuons pour la question suivante. Alors, crée un formulaire qui permet de rechercher un logement par description ou par type ou par prix de loyer. Alors, هذا c'est غادي نخدموها les boutons radio. كتقول لنا ou ماشي et donc c'est pas une recherche multicritère. Formulaire هو هذا 3 boutons radio, une zone de recherche, bouton rechercher ou data grid view. Alors, lorsque je clique sur rechercher, qu'est-ce que je fais? C'est très simple. Donc, غادي vérifier شكون هو البوطون radio اللي checked. Donc, il y a qu'un bouton radio description checked. Qu'est-ce que je fais? J'ajoute la condition where. Donc, that string recherche égale textbox search.text. Ou data grid view logement.data source égale. Donc, à partir de la table logement, كنزيد معاها le where from pour chaque élément i et pour chaque ligne de la table logement. Le libellé de la ligne i.libellé, est-ce qu'il est égal à la variable recherche? Si c'est le cas, voilà ce que je vais afficher. C'est l'objet anonyme parce qu'on ne veut pas tout afficher. La question précédente. La data grid view. Il est qu'un prix هو اللي checked هنا نردو البال. هنا la condition باش نقول where prix égale prix خص هادو يكونوا دو ميم تيب. وما نقدرش ندير لا conversion وسط une requête لينكيو. داكشي علاش ديكلارينا هنا recherche décimale. خص هاد لا variable prix loyer تكون décimale خصني ندير لها ليغاليتي ماشي حاجه حتى هي décimale. داكشي علاش انا درت décimale recherche égale décimale point par. صافي هذا هو le seul point auquel il faut faire attention. Et finalement else. Donc si c'est pas le prix, si c'est pas la description, ça va être quoi? Ça va être le type. Le type ça oui il est de type int, donc c'est une conversion de type. On dire les where it des types égal. Donc c'est très facile. Donc là l'entity framework vraiment كنخدمو دغيا سالينه. Donc on peut exécuter pour voir. Menu, rechercher logement. نقول les descriptions donc نشوف واش عندي شي فيلا يمكن. Description هي libellé. Rechercher. Voilà هي. Alors on est المرة le type, dire type villa. Type عندنا ID ياك. Donc je fais ID1. Rechercher. ها هما. Les villas 3. ندير le prix شحال ندينا 10 000. Alors ندير 10 000. Rechercher. Et voilà, on dit deux logements qui font 10 000 dirhams. Donc l'entity framework c'est très simple. Donc je vous encourage vivement ce de mobile. Sinon ce sera de mon mode déconnecté, alors vous pouvez le faire. نشوفوا le formulaire الاخر ديال la consultation. فينا consulter consulter loyer. Alors faites le formulaire شنو قالوا لنا نديرو. Consulter un loyer. شنو كيدير هذا الفورمulaire? On choisit la personne dans une liste déroulante. Au choix de la personne, on affiche dans une grille la liste de ses loyers. Ou lors de la sélection d'un loyer dans cette grille, on affiche dans une deuxième grille le détail de ce loyer, les informations du logement loué ainsi que les dégâts s'il y en a. Alors on va voir. Donc نردو البال les événements. الله يرضي عليكم. Donc في الاول شنو غادي يعمر ليا الكومبو بوكس. Donc غادي نمشي للود. Donc load غنعمر الكومبو بوكس باش les identifiants personne. ما نساوش تبوينتو ليست. Donc غادي نمشي هاد المرة la table personne, la collection personne, on sélecte i.id personne. باش شنو قالوا لي؟ Lorsque je sélectionne la personne, كنافيشي لي loyer ديالها هنا. يعني l'événement فين كاين؟ Lorsque je sélectionne une personne, خصني نكليكي هنا l'événement هو هذا. C'est selected and exchanged. من غنكليك على la personne غيطرا. صافقين؟ Donc شنو غادي ندير؟ غنريكوبيري بعدا l'identifiant de la personne اللي تسيليكسيونات. وغادي نافيشي شنو قالوا لنا؟ افيشي لي لوكاسيون ديالو. الوغ الا مشينا لو موديل جو بغيت نافيشي نرجعو للسؤال خصكم غير تركزوا مع السؤال اون شوازي لا بيرسون او شوا دو لا بيرسون ها ليفينمون هذا هو ليفينمون او شوا دو لا بيرسون داكشي علاش كومبو بوكس سيليكتد اند اكسشينج شنو غندير اون افيش دون اون غري لا ليست دي لويي
يعني لا table اللي غنقرا منها شنو هي سي لا table loyer ولا لا table louer. غنرجعوا للموديل ديالنا. ها هي لا table louer. بغينا لا لوكاسيون ديال من ديال هذيك لا بيرسون. ها هي ايد دي بيرسون عندي هنا صافي هادشي اللي بغينا. دونك اون فو افيشي لي زانفورماسيون ديال هاد لوي وير ايد دي بيرسون ايكال بيرسون. تري سامبل. وندير لوبجي انونيم باش ما يطلعوش ليا هاد لي 3 كولون. نرجعوا لكونسولتي. نرجعوا لهنا وهنا كيسكون افيشي ايد دي لوكاسيون date arrivée date sortie ou durée. Je peux afficher ce que je veux. Ou la condition هي هادي. وهاد ايد دي بيرسون هي اللي قريت من الكومبو بوكس. لا كونفيرسيون عمركم ديروها وسط اون روكيت لينكيو. ديما خدموا بون فاريابل على الاكستيريور حيت ما كتخدمش. شنو قالوا لنا في لا ديرنيير بارتي في لا كيستيون؟ lors de la sélection d'un loyer. ها ليفينمون هو هذا. من السؤال راه كنلقى كلشي راه حتى في التريجرز خصكم تحضيو معاهم بحال هكا كيكونوا ايفينمون تريتمون. هادي هي بروغراماسيون ايفينمونسيال. شنو هي ليفينمون هنا؟ lors de la sélection d'un loyer dans cette grille. يعني ليفينمون هو لا سيليكسيون في لا غري ولا الكليك في لا غري. شنو غندير؟ ها لو تريتمون. on affiche dans une deuxième grille le détail de ce loyer. شنو هو le détail de ce loyer? Les informations du logement loué ainsi que les dégâts. Les informations du logement ainsi que les dégâts. يعني انا كنطلق من الوايي وكنجبد اللوجمون ولي ديغا. كي غنديرو ليها دونك ليفينمون هو هذا. هو فاش كنكليكي هنايا شنو كيطرا؟ غنشوف بعدا اللوايي نريكوبيري. وشنو بغينا les informations du logement et des dégâts. حنا شنو مشينا افيشينا les dégâts. alors غنمشيو في لو موديل. alors chaque location شنو عندها؟ chaque location عندها un ensemble de dégâts. انا شنو بغيت لي ديغا ديال واحد لا لوكاسيون. يعني خصني نمشي لطابل ديغا اللي فيها بزاف لي ديغا. ولي ديغا شنو فيها ان سول لوجمون. وهداك لو لوجمون شنو فيه؟ هذاك لو لويي شنو فيه لو لوجمون. يعني شوفي غنمشيو غنطلق من هنا. غنطلق من لطابل ديغا. من لطابل ديغا غادي نجبد لي ديغا كاملين ديال واحد لا لوكاسيون. هي الاي دي ال اللي عندي نافيغاسيون 01. هذيك لا لوكاسيون اللي غنسيليكسيوني داتا كريديفيو الاولى غنجبد لها لي ديغا ديالهم بلا كونديسيون وير. وهاديك لي ديغا شنو فيها واحد لا بروبريتي د نافيغابيليتي اللي هي لوي. وهاديك لوي شنو عندي فيها بوين لوجمون. غندخل لوجمون تما غادي نجبد حيت قالوا لي لي زانفورماسيون دو لوجمون. وغادي نجبد لي دي لوجمون ليبيلي بري لويي. يعني غندير اون جواتور اونتر 3 طابل. كاين ما غاديش جواتور اونتر 3 طابل. غادي je vais récupérer les informations غير بهاد les propriétés de navigabilité. c'est très très fort. c'est très très simple. donc شنو غادي نديرو هنا؟ شوفوا à partir de la table des gars. regardez وير ايدي لوايي كرا لوايي. ديما كنبدا بلا طابل اللي فيها بزاف. دي اللي تعقلوا عليه. لا طابل الاولى اللي كنبدا بها هي لا طابل اللي فيها بزاف ديال لي. شنو قالوا لينا؟ لي ديغا عندي اون لوكاسيون وفيها اللوكاسيون شحال فيها من لوجمون فيها وحده وكاين شحال فيها من ديغا فيها بزاف. يعني غادي نبدا انا من ديغا نشوف لو لوايي اللي بغيت اللي تسيليكسيوني ليا في الداتا كريديفيو الاولى. وشنو غادي نجبد منه؟ dégâts.louer.logement.id لوجمون. ها شفتوها من دخلنا d.louer.logement.id لوجمون. دخلت من ديغا بوين لوي جابتني هنا. من لوجمون جابتني هنا 0101. انا وصلت. انا جبت اللوجمون واللي بالي والبري لي زانفورماسيون اللي بغاو ديال لي زانفورماسيون ديال لو لوجمون. لي زانفورماسيون دو لوجمون وبغاو لي زانفورماسيون ديال لي ديغا راه هما اللي عندي في الدينيشن. هاد المره بدلت ما درتش درت دي جوست بور فو دير كو راه جو بو نومي كوم جو فو. et voilà. donc on peut exécuter. pour voir. Alors, parce que j'ai lancé beaucoup de choses, je crois.
Hmm. Il fait plusieurs tâches en parallèle, c'est un peu long. C'est pas grave. Menu, consulter loyer. Voilà, décharger un كتطلع ليا les loyers. Lorsque je sélectionne un loyer, هذا من عند- voilà هما les dégâts ديالو.